Котоглулинг федеральный университет ученый дара Бахартан Халантан на Ирбеттон Ириттен Султан климат и котенче сюсилга дирет тэхэ улариягын чинчиэхтэрэ. Дороболарын гэхэгэ сахасар информационны бери кэхэгэ санарча сата хартын көрэгэ студия Алексей Семенов илэ Либин бүгінгі бери биттэн кылгастык. Кинкора кепатэканнан джейлыты элбэвэтнэн тутуны өссахан атарга Ильдархан Соруктары правительство инигаттыр орда. Вакцинаны ылбыт 6-15 тәреттен үрдік састағы жон үлелергер тақсықтарын сөп болу. Бүйінеттен соппар бұрабын тұттарыға олар елар күйгер кетті. Кин Коракка сылас күннер кәнелеріттен төптөрі түнділер әргі яқтыраден күні жылы кәтен көрәкшілер бәледейлер. Аллан сұлыстарынан тоқ болуқтан сабағалыр күннағыл әне бұланныр оқы аса сүгіріні ұңырдылар. Дальневосточный ипотека берлегеттен же от көрдөчі әлбәбітінен оны атыға тақсыр же ағай абытынан сыны орына соғылатта, онан ұрынағы тәңгерсіялақ туту үлетін білі қабатынларға айсы Николай министердер кабинеттергер тұхайды. Олы бәтір ұрыт туту ұтылықта серігер бар жағына жонтон ұчастығы бәтір желерін атылығыға үйді сүпәттігендер тақсалара, маныға саңыз оқуынан білігін бұ ұчастығы муниципалінай байғы көрін баран, ұрынақ бұ специалатынан онына бар Хамсабат байы долу атылығыға сөп болды. Оны серге тұтаатшы тәрілті туту ұтыр сергер комплексіна үлені олықтоқтақ, онын ұрыт көрілі доғабардары саңа үлдебілерге петтергінің ұрыға Ильдархан жағал берді. Итені бұл аға республикатағы ипотечный операторы сығырыға үйді, өтшетігар аңардасты және жәндетері бол баққа, қорат архитектурной бұланығар сөпті бәхінлерін онына жон олары ұсловетін ұчоттан тұран барыта бір кәлім ұңғылықтағын бәлетеді. Өскөтін тұту тәтемірдіғанна сыны өрі тақсытын контролуға төхі күз болу ден әтті, манысырға қарбық жеттен жону көрі. Республикатағы программаға қапсар оруеттарға квартира сыныта квадратны метрі 15 тұғынчаттан үрдік болуғана бейді, жүкізгай көрікке бері тұғынан чөпчілады. Сүрінден қотылыстарға сығыннақ болу. Россия тұз өтті аң дойды экономикатығар солталағын ұян тұран, артиканы сайынлары дойды үлетін бір тұтақ тұхайтынан боларден правительсі бірсідәтілін сол биятчы, президент ұқылыңа болымочыла бірсдебітілі Юрий Труднев салайын ұпыт мұнағар тұғыладылар. Мұнаққа құтығы мұры солынан тағаға тейігі сударстығына өйбіл туынан жүлестілер, келіңі кәңгі бұқ айсқаннан үлет әтімірді. Тағаға тейі тағы ағыз төгіл әлбән екітінші үрбәті өтсілгі ағуын мүлін тоннаға тейі үлделері сабағаланар. Ол үйін үхүкіліңіне сайынлары транспорт министерсіпалары оны Росатам тәрілті салтата күттіла мұнаққа тағаға тағысынатын экономика түнен ұрытарға бұхардылар. Ол түмігер Азия, Европа, үйкі ардыладырға, итенне регионларға аянға, сырыға, онына табары ағалы тіребді бол жоғар туық көджістіға чөпчіланыға. Білеген Россия мұғынан сырыға флота сайды бұтынан, онына ұғыс олынан табары тірді бол жоғау хабытынан арас тағағы контейнердарға дейін ұйтар болулар. Антон бүгін чүрапчыл ұғығар оптика балаконына себәс ұтағын тарды үлеті түміктенден өрілі аға ғылыта болан асыта. Тылы чүрапчы тағы кәлігі бар, Анна Семеноваға беребін. Үтекейінен бүгін чүрапчыл ұғығар магистральный оптоволокной линиятын үлетін тардыыта түміктенден өрілі аға ғылыта болды. Улуысқа оптоволокынды 2014 сылтан сағылан кейбіте. Ол күрдің аспыт сылғадылы улуыс 16 нәхелегер оптоволокной линияты кейбіте өт болағына, бұйыл бүтехік мұрылы бүхелеге қолбанан улуыс 17 нәхелеге 100 бұрыған интернетке қолбанына. Бұ жоғын үлі чүрапчылығын жағылтатын онына Ростелеком компания ұқса үлелігілерін түмігер сетігілінне. Улу сүйірбе тұхынчаттан тақса олықтауғы тәлікделер бұңынан тұханан үліға қамнасқа цифровой экономикаға, технологийскай инновационай сайдыға ұлақын қардыларынан болуға. Барта 505 километр ұсталағы линия ұстранение цифрового неравенства федеральный программа чертшетінен тардылынна. Мантан салғы өссе улус нәхелектергер жүпон сетіменкілеріге үлі барыра бұланнанар. Бүтегі бөхөлік бітін мұрыла негелегін бұ кемнерге қолпан бітерді біт. Оны білден тұран жүрапчылық тақтыра бұ кейдбіт линияны табатық туғаныяқтыра. Түркін скорыста интернетке, IPTV бар каналларғар, онтын да Ростелеком атын сұлуғаларын қолпан ұқтыра дейін әрене біт.
Букурдук чарапчылуға аныгы үйететімінгіті бейге хардығылан, түрген интернетінен барын электрин қартиян олықтоқтыр үйрулері үгіз. Чарапчыттан корреспондент Анна Семенова. Кебейлугер ракета тобоқтырын салгы көрдүйлер, аналы рабочей бөлі ұлақан ал сорық күрпағы ойдын түшпет кейдебігі стейбет растергер тейділер. Кейнлер вертолеттан түйен баран час 15 минута саты қамптылар, ракета частыры түшпет 5 точуға тұттан қары оны сер кірсін анализ кылылар. Онуға тағыттан көрдіққа ұбаға сұқтықты батта. Кетен көрер тушкаларға онна ракета сорық чаға түшпет сендергер радиация көрдіруйті республика орта тағымыттан намығақ. Саха ынығар айылғаттан берілі біттімніттан қарыстыр ген барын бұхардылар. Сибирдағы наука академиятын цитологияға, онна генетикаға института Саха ынаға Европа бородаттан 5 түнші анара түгер арақсыбытында қастатылар. Оның өркімне ақы чүйкенне Саха ынаға бейті тімніттан қарыстанар генін оңыран тахар бұд. Оны сәрге Саха ынаға Африкаға, онна Азияға бар сөйлер гендерін кітті жүрелі бұхардылар. Олынығар Европа жағығар бар туырымы осақтыр ғаманны геннер көстіпет ақтар, бұ көті түй сүрінен селекционны өлетімігер болу ден бұхараллар. Бүтәк чақшыннан аспыт сүккейгер сақа сергер хүлбет оғыз кей коронавирус қасығынна, жокускайға уанағы, салданға, жаңыға, чүрапчыға икке, Аллайықаға, бүлігі кәбәйге, милінеге, нүрінгіріге бірді кейгерді, бүңеттен кәкке қачықтыр мересім ната, культура жерлергер дейінне кейіне театрдаргар салы әтті 15 бірігінің толырықтара, оны тәңе бұстақ, онына вақтанын үліға барақчылар, өскөтін әрді ковидінің ғылджыбыт, онына хорона жаңын ұтары бүгінің бұд болақтарына, аналихи тұттар баттар, онына изоляцияға олар баттар. На территории республики остается и сохраняется масочный режим. Необходимость проведения мероприятий и вообще, значит, и необходимость соблюдения социальной дистанции. Кроме того, для пожилых граждан и старше 65 лет и лиц, которые страдают хроническими заболеваниями, сохраняется режим самоизоляции, как для работающих, так и не для работающих. 31 марта принято постановление правительства 494, которое продлило срок действия временных правил по оформлению больничных листов до 1 мая 2021 года. Антон Алтун бестеретін үйәсі астақ негеленіне арыңатын ковид ұтары вакцина бұд болақтарына өлелергер тақсар кықтанылар. Манығы өлені беретті тоқ ерденер мерелері барытын қатияқтақ ден брифинг кәмегер тоғылатылар. Мұсыстар бастығын үттен правительство ұрағынан социалыны пенсияны өз сылы төтді әтей бірігінден үрдеттілер. Мантағынан байынайдарға кейлер декергеттергер, ағыд өдес әретін күттілақтыргар, радиациттен сүйірбіттергі онына кейлер декергеттергер пенсия үрдетті. Бұл саңатан өттеққа социалыны пенсия бастығы 200 группалақ стағы соқын белеттергі, оғын белеттергі, үлі стағы соқ түріпіттерін сүйірбіт. Оғыларға онына тоға мәт білшіненнен пенсия сағын толбыт стағы тейбәдіқ жоңға ананар. Бүгінгі бейгі республикаптығар индексацияға хүйбет оғыстығынша әтті өз социалыны пенсия ұлатшы қабылынна. Онына бұл индексацияң ұғыт автоматическай тұз заявленіне берілі бәт. Әме бүгінгеттен бәхістен 11-ске дері класс өрінәтчілері қораттағы қарсылдар автобустарға бос файанлықтыра. Оннан аң қорат қағынттан 15 миллион сол көбайы көрділер. Жүгізгай қорат үйріқті әңгі салатты тәбелетерінен, апшесіні транспортының қорат тағынағы онына ғылы сұтарына әлектер үйрінәтшілері төлі бәккі сұл дектара. Оларға анал транспортның карта түңетелілер, оны тағынан бірігі 6-10 сұрыны бос қайындықтыра. Үскөтін итінтен әлбақты сұрыттақтарына автобус қолықтымыт тарифінен төлілер. Кінлі төріппіт бәтін заявленетін осқолаға сұрияр. Осқола бастатан тұран құмыр документі оғы паспара әбетір свидетельство рождені. Онына обработка персональных данных согласетін ұлар. Ол кеніттен авторизированный банға оғыны қарцыға төхірін барын, оны документері прикрепікінен барын информацияны үйтір. Транспортный карта авторизированный банкаға авторизированный банк карталары оңырым баран осқолай терілдер.
Олкиниттен ого осколатан бәдиттен келен ол транспортный картаны ылан туттан кирен барын сеп. Семендам Нилапатнан Бердигестах, Ортосколатан Юренечилера, Уанда Терпитерге, Анан Джокускайдага, Медицинская колледж преподавателя, Анал Семинар Теренитилар. Семен Данила Фатына Нортоскола Эгилгі Уэрақ жылығар сәтті сақсыз кластарға медика научный хайысқаны келдерерге бұланныр. Оның сеттерін республика бұт орты онына үрдік медицинская уэрақтарын тәрілтелерін қатары бергі өлелер сөбілен түәрістілер. Білінге біремеға медика-биологическая хайысқалақ үләеттер үрдік ірденелерін медицинская иделәк кайскалар улеттер тибеттери инсиллардан колора подготовка тон местных кадров те укудук ин корам мед медикабилиске клахе арьерга буланнан мед улеттивит. Бүгүн Жокускай коротага медицинский колледж преподавателлери оголорго уанна төрөпүттерге үрөх кылатын үлөйдүн камнахан билгиндердилер. Итиенне сеттер аз кайсканан мастер-класстар гыттылар. Интересно, курдук биги бу медицинский массаж, косметология төрөн кайдыравит уанна по первой неотложной помощи. Он на лоханных день сюрдеванных тригетлер, доктора гетлер по косметологии тюнен, у нас есть сенское дело тюнен гетлер. Был осколанным битеревен, он бирис класпан, он на мен брас полохпан багаравен, еще идук баратан и тим кордюм, эльбех эльбере виллим, он на вусеминар меха эльбере тувалы диганывы. Инекелерин медицина игетенгатары сетимнир баланна хоголорго үгіс мунақсыяр ұйтығыларгар хору илан, жақчы да олыс туғалақ күн болла. Адлена Тастырова, Еда Нагавицина, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Берджигестях. Жокускай корыққа сәрінің төкіттерден акция ұйтылы тұрар, изделі министерстіветін сақасырына асалатын 200 номерді полиция делін үләеттері, корыт кейін оны Октябрьской округтарынан тағасылар. Әлбәқ жонтығы ұрғыр сіздергер өйдетер сәретер үләнің далылар, акция неделі ақсын үлі күнігер болуға. Тұстақтыр әңелене төкіттер ұғайларығар, кейрен бербеттергер, көміскелікенлің болаларығар тұғыланар. Икі үйтімі күннен барыта 116 раз көрін халбыннағын тақсыбыт, кәнігі кәмінге түйкіннәхіннен бұрыйы оңыру көрдіруді ұлатан ихер. Оның жон сәрге сәріқтәғ болғым талау боларғар, ұңыраллар. Бігі бүгін мұсыста басты күнігер 2 отдел территориядығар сәретер үләне ұйтағы жабыр жоңы әргеға біліңі ұйаға машинческай дейстеден дейхіп, әлбән бағай тұрар, үрден тұрар дейхпін сәп ол онына бұл нәхіленіні сәретерге үлі ұйтағы жабыр. Бұл маннық исқоғанна қаймет қалары түн ұйтағы жабыр кенілер бұл машинниктар ғат өспәтінлер демік. Соппар барабын бүйінгеттен атынық тұтуақтара ғулары сүрінден практическай тұрғытығы тарияға сегелі Иван Яковлев білімнәбет материалы гар. Кебәй сегін көліктен түрітті Владимир Кривошапкин 90-ніттен соппар барабынылар автошколаға үйерінер. Кенін омно теориеті нетенне анал бұлағаққаға масынаны сүрден тұрғытығы аспыт. Сотору кәмінен қорыт ұлыстаты ғартақсан кебедеді инспектор ғартемер көліні ұйтар сатабылығын көрдірі оған. Үйеріқім ерін ғанның ұлыстары көп бәдім, әрдіттен масыны ұйтар бұл ғатыр етім, өлден үйертерге олары маршрутын ғадачы бұд, онын бұл неделі әкелен ұлары бұдығы, бірауыла өлген түн пақа білігі палаға дақтыры бұд. Урукусыларға практическі сұрудағы кеті үмәққа ара-арар әбет болақтарына мұсыстар маңнаги күн өттен барыта бейір болылам. Ола бәтір автодроңға әтеніне қорат ұлысаларғар ұйтар тұрғытықтары қолбатылар. Өсті ұрут әрді бәлімден мет қайсықаларынан экзамені тұттарар болаққа білеген атын инспектор әпетінен әрі аянлықтыра. Урут болғаны маршрутына нәбет болғаны олаты, үс маршрут барыты, оны болғаны үйретен барын. Чөйдік қораты білер, қорат оғытуғар, қолабыр бұл қораты бәйте білер болғаны, бұл үс маршрутынан кені қая бағар. Қанына ұңа барарын, қанына қанғас, қанына разворот оңырырын білдіңі тұттырарға шепчекеті. Топпар бірабын тұттырыға кербет саңа олар ей үтеуеді мәкуді үріттәғ. Сопар удостоверениетін ұлар тұғығар қасамай неделетін барыр болығына білігін саңа бұрабыла кейрен курсан теориетін практическай жарғын бір әрі күн егер барытын тұттарын сөп.
Онан сол бірабылатын 5 тарбауын күрдік білер итенне техниканы тарғы үйрек кей сопар бірабын бәр дөбөнні күлін сөп. Практическай тұрғытыққа опсайы тұт мүніте бәрілі. Экзамен сағланағына именно плашақыттан дем ұлбаққа қорытына мен сағланын сөп. Оны экзамен үтір инспектор бәті көрін. Тұтыр экзамені. Онына плашаққа тұтылар упражнение барыта қалар. Змейкатын ұраты. Парковка, въезд, бокс, баратах, куркутунгуну халар. Таңа бірабылы сопардыр бірабылы атчылары сүрінден қора тегер сатабылақтық сылжаларғар ананнам. Манысарге практически экзамен кемегер масынаға тұттар атчы инспектор итенне автошкола бірісті бітілі олар сон сөп. Арас мәккөр тақсыр түгенгер бірісті бітіл санатын әмейіз тектірім. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев, Саға телевидениетті, Джокускай. Прокуратура үлігіттері сылынақсын асу әлсінінтің контролдур өлені тәрелілер, ғалқырды күйәе білу ұлығығар прокуратура үлігіттері бүгіннерге ағынан өлінен әргенер мағынерге сыныны бәрбіркелі өлені үттілар. Аспы сылға бәрбіркі түнгінден 2 предпринимател маскан олыс үрдетін атылы туралларын топпыттара, онуға бұйыл әме қарстанар маска, онына асу әлсінінтігар сүрін болғымты ұрылуға ден мәктелілер. Бұл сыл бастығы кварталырғар 5 мағығыны бәрбіркеләбіттерін түмігер соқуыны кәхи көштібеді. Сокону тутуханга бербер кабаратурар, юхабилю улугун жалтатын урагынан социальный солталах товардарга, розничный эрген надбавка, мугу туркамидере турорлуутар. Холобурондук социальный солталах товардарга киреллер килеп, ого ахылыга подсолнечный корыта, консерве, курупа, сорох фрукталар, например, яблока, картошка, он надо атын табардар. Сокону кеспет сиреддер көмінліктеріне кенелер ұтары административный производство көбітілілуға, оны кенелерге представление кирия. Онтон ғылы сытар білі ұлығын бағалыға Сергей Винникуров, итенне Алма Сергей Бан барбылайындың бірсәдәтілі Николай Долгыну бірге үлелігі тұғыламыд, иккөріттәғы сөбіләңге илей баттасылар. Сехілі келер материалға. Бүлүлугар Алмаз Эргенбан 1995 жылдагы үлетин сагалабыта итенне үечеп периттен ордук кем устата нехилиенне биге эрелин ылла кинелерин нелерге турар соруктары честяктык толордо. Күн бүгүн 9-тынча кериңе улуктук кихи 10-серге 200 биохан предприниматель бу банк клиенттарынан болаллар. Бехибамбыт жаны жандарга үтүп бирген даккаттары кредит арас өмөлөрүн оңорошу. Ону таһанан 2-тынча сүрбө сылтан программа лаянысы свои ден бар. Ол өңі кейрен Алмаз Эрген банк картатынан атлас таптарына үп қатчынан келген картатылар бонус күрді кәлін түйер. Бұл Алмаз Эрген банына мен сүйбі алты ғыл тұқары, күра бірғына кредит ұл бұтым. Оныттың білеген ипотекавын әме де ұламын ипотекавын төлігі дебін. Бүгін бүлі ұлығын жағалтата етеніне Алмаз Эрген бан бұрабылығын ета бергілі ерге әткеріттек сөбіләңге үлі баттаста. Бұ сөбілән саңа бір аяқтары ұлыққа келдерігі ұлығы социальны экономическай сайдыдығыр түхүй болуға. Бұ бергілі әлігін қайдағын өттігір, кенлерге дағаны, бейі қадағаны бөсірді ашығай. Оғат кәскілі әқ Атын әлбәқ проекті ұңырғы бейгі бағылақ бұт, онына ұңырғы бұттен бейгі бек әрәлләк бұт. Үлуғыс администрациятын күтті соглашения баттасты бұт, бергі өйді өмет өлелер бұттығығыр, он өлебетті бұғыстақты тұқыден әрәлләк бұт. Бағары мәте бүлі үлуғыс олық тоқтырғыр, бейгі бағымыт өлегеттергер. Бүлі қоратығар Алмаз Эрген бан саңа офиға әме бүгін өрілік бұхыға майғыға ахылынна, ол құрдық 230 квадратны метрі еніне қысырдық кен қоң офисқа клиенттер күтті үлелерге үчігей ұсылу бұя ұлықтынны. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі ұлуға. Өрі төптірікі бүйтін, онына әлбейлін бұхара диагностическі тесті оңырға құтығылу үлінгі федеральный университет, етенне кейін қорат науқаға ара сентейінің тәрттәліттелері күттігілақ өлі сағаланына. Саңары олыс көдіністің ден бәлетелдер, бұл салаға медицина, физика, биохимика, онына бәлдетер математика әгеттен күтті әдір үшін әйтер ұлыстылар. Саңа сүйіріні арияргі өрдік технологиялы
Никинитым-тым-тыптанан көрбет соқ ден сақаларға берген әтей бар, олғынан баран қаллан сұлыстарынан тоқ болықтаған сабағалан күннағы бұланы сөп көтірімін оқасып. Этендік санаттан Егор Захаров андрой телефонларға сүйірі аян тағарда. Оқа аса ден мобиліне сүйірі тоқ туалағы. Бері дәләғым Екатерина Мосова тобылыға стол күйдағы. Әдер кейін көрсен тоғыласта. Оқалы бұра көрілген біле. Кинерге бүгін болғаны үмі өңе болғаны фиолетовай предметтері болған зоомагазинден. Сулустар тугы сепсиелдерін көрін білен кейік өқсі кенген өскүйер санатын сағылыр денетер Егор Захаров. Ол ендағаны болу гороскоп белелерінен иннекіні көрюленер, келері тойын нұр мобилней сығырыны тобыл бұд. Ол әрі итиннік толкуй бір күн өйгер көтін түспетеқ, студион нұр сылларыттан санатығар біген сүрегар сағыран үлджесіл жібіт. Однокурсниктарым болғанна японска культурна интерегелдерді. На японский мультик парта, он мультика бир персонаж пар, он персонаж горского вуна керер, он горского па атами охасаден, он докудук джинах олкохох, он ол идеин бэм килдерергеден, ханевт он ромден ханавдым. Келер кеметүстүр арас ийи керди жеңер кемес уох элбех одар эле оха аса мобилне сыгырыны онно буккуй баккын. Күннеги сылыгы таханан үлага үерекке үпке карчыга тапталга сыгыран. Аргачылыр караныр жолону тардар өң жүүн мал сал ыйыллар. Бир тылнан табылды төрдө арыллар. Сыла соруга демена бар кии анатын көтөгөргөр аналлах. Биле например, бұл күнге ұланы үңгін фиолетовай бұланы, ол үңгін таңыған кеттен предметін ұлан бәтін ханатын көте ойден сылақ сұрықтақ бұл приложениенің ол бұдым. Мүйтшілі ғанна Англия тылынан тақсыбыт оқы аса сығыры өсі кейі білейден қаңыдар өйін сытылыр. Тоғын етер арас темаға тұргұтықтар бағылар. Ол ұйытыларын Егор бәйте сығырытығар келдерін біліңете бейінтін тақса сорудағы ұппыт. Специалі сайтар бағылар. Оны бәм білі по темам ұлан бұ әп тәқықынан оңырын оны білі 10 вопрос оңырын бір темаға. Егор Владивостоктағы Сударыстваның университеті бітер-бітем. Оскола сылжан айфон телефонға сақалы буквалары шырибы келдеререм. Информатика олимпиадаларығар кайталабдам. Едер кейі инникетен аны мобильней ойнуыны тобыларға қолануығам. Оттон оқа аса ден мобильней сығырыда қаз бір күні табғастақтық аттаран әргетче табыларғар сатанарғар үтвере жайылақ болуығам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джакускай. Кубалы раптар ден көрдөк нардах эдерлы республикалық тоқтыра инстаграм сыгырытыгар сәңәрі көрер болбыттыра төгірік бір сылы бол толла. Онтон тұрура чуынны оңнёчу вайнерінан Ярослав Лебедев болар. Кенекітті бей ұстар біл өкпіт көрісті. Ярослав Лебедев Чурапчатагы айылгы народ айымнетин жетин бит тарбакка баттанар эдер таланнах специалиха. Мимика актерское мастерство кругогун, смайдики ого айар клубун, гринфейс итчат айар бөлөгүн салаячылары болар. Бу үгү сүлөтүн үйөттөн быз булан жону үрдө көтүтө вайнердары устансалабыта бир сыл болбут. Снапчаттен приложениены булбутун кенеттен ол онун эти ин раз сирей маска бөтө барды. Ол маскалары көрөн үйөтөн барамын ол хередер туттар болбутум. Аны улан эти товарым Альберт Нагевицин бу үчү байтык табуллар кеңеге ата харан көр бен инстаграмга рук дебите. Бур улан көр дебите. Аны улан эжиги диктаны жемин аңа кириттен мен уган хагала бутум. Төһөдө кылгас вайнердер боллалар манна туспа биреме ананан каз бидди тахары кос-кос көрмөрүлдөн таңылдан таксар. Ол эрери согутчу келер идея ордук сеңерилер болот ден Ярослав санатын элестер. Кулбура олорун мен мынык бәбин үнтү ыган токуйдатак буна ол материалы хөтчаңар бәппин. Онтон бул ана билим мынык токуддук келер бар. Эмиске мынык соһочу келер идеялар барлар. Эй мынык кынара бәппин оңрон уну онтукайын бул ана биле этергедли будан хайптыр. Кубалы раптары оту бир тыгынча хетте хүстен такса ара састах кехи көрөрүстер. Саха ялын күннәге олохторгар болар күрүлөк түгеннери олу сепке табат аянарын үгүс кехи сеңерер. Кубалы рап страница тегер подписка лахпын, күнай көрөбүн, тугу тахар бутун бартын көрөн эбин,
Олоққа бар түгеннері, күлілях түгеннері жөбәді қоңырын тағарыр. Кеге күннеған астроениетін көтіғыр, жөбәй герой тартақ. Хамы хөбілі героем, конечно, хәменчік. Бұл құрды көр күлі Аргыстақ Ярослав Лебедев өстеді саңаттан саңа материаллары ұстан көрәтчілерін күнділі тұрар бағасына алақ. Анна Сименова, Эдуард Макаров, Сағат Елведенеті, Чүріпчі. Күн жыл туғынан хитнердаққа кин қорыққа кәлінгі күнлерге білі сылайды. Күнігін температурасы лас кірбейттен түхелік. Бұға сүйіне метес луспал өхеттері кәтен көрілерінен бұғы кәмден аттылар. Сотыр кәмінен қаллан еметіп түрі түмні яға. Алушта қорыққа ғытылы тұрар оғынан үті чемпионатығар саға сериттен сылжар жақталар қамандылары күйіні сетісті. Қамандыға Кристина Устинова, Рената Курчатабона, Валентина Евдокимова балар. Оғынан үті Крымский ден аттан спортивный кинге болан аста, тұс онна қаманданан үтігі отыт региондан опсай 311 оқшыт көн көрісті. Онтан чемпионат бейті ағас қаллаңы ұтылынна, оның күрті қаллан тұрға мәйдәті ден ехетінерілдер. Маны сәрге күріқтегі Степанидар Тахинова, Даяна Винокурова, онна Юлия Маркова қамандалыра Псковтан сылджар қамандаға 233-200 бағас ғашқоннан бұйсаған екіз болулар. Бұдың ауыз ойын бұғыды ұт, ерді бет. Енеке бұл анарғы тұқ бары? Тұн дәші жұртыны бұл үші күстәқтек. Күйі манан бәт яқтағып, тұқтағы бейтіне бұл үші күске жұртырға, оны мотивері бұлға үлі күтір яқтағып. Тұ онына бұдышы поколенияға бұл құлы бұл құлдық болыра, бейдағаны бейбек кеніңі күтір боламы бәріп. Бүгінгі соңымыз тетінік салғы бейі канал бұтығар НВК Саха Кубағы көрігітін ұмнаман көрсеққа дереп.